sont pas tout à fait las fablos que coneixetz, pramo estado escritos per un mussu pomès que era un regent autescops, d'abelu su humor. Primer, la cigalo e la urmic. Io cigalo, che avevo cantato tutto l'estiu sur la branca d'un olivier, se trovè pla de munido senza rede in lugrae, can li uere stucacchiu. Allora du digiunà, tutto timido, angustista, enta la urmic la besio, ni aimablo ni pulido, ma valento, intrepido. Da un huec de broc, la urmic, rouge come un pioc e rondo come un barricot, ero pla ferrada a remudar lo fricot. Bonjour, besio, come va la santat? Detto l'estiu, ma che ho pas demandat. Che voyaggiavi e che cantavi. E giù che travagliavi e che spragnavi. Me diue presta qualche provvision e ta passare la machanto sa zoom. No, Anni, tutto ciò che gli ha massato che il macao in ta giù. Ma bus pagherei so che cau l'interesse e lo capitau. Cada cop che cau presta, in macchanta fa. E se bus bai cau copistolo du credito agricolo. Tutta co che un babiolo, me bus futtese mafiolo. Ma in fin, avrà pietà de ma misero e spiat che sono magro come io canauero. Me deixerà pas morire sur la carretera. Anem prou tristo. Entrats. Barran la porta che è fred. Approcciamo du huec. Partageran lo digiunà. Mangeran so che hi haurà. Me giocheras di la mandolino e danseran di la cusino. E se volets, beuran en famiglia a tau. L'hiver passerà meglio. Pramo, sabets, la urmic n'ei pas so candid a un bon cor, même si petit. Bravo, bravo, bravo. Adaro, lo renard e la cigugno. Un renard a huevo, come besio, io cigugno bien pulido. Come ero un po' trifandè, un jour, enta s'amusa, l'invitec a digiunar. Busserei un buon cibet, che sui buon cusinè. Lo lenduman, la cigugno tutto roso, se le huec de maitin e se buttec in camin. Volevo pas mancar che buon dinà. Lo renard, malicius, serbiscuc, dins un plat, lo cibet delicious et bien parfumat. La sauso culau o cla. Lo bec de la cigugno n'en podu pagar, la mes petito gutto e lo renard a mige tutto e s'en rigolè come un pec. La damo asevo tristomino, l'estomac cridavo famino, senza lo tornà, senza digiunà. La cigugno pensec, seran dus malis, la porteràs pas au paradís. Sense trop tarda, se tornen a rencontrar. Se voten a divisar, parlem un pau de tot, e la cigugno che diguc. Ei pescat a la ribero un anguilo de primero. Vos inviti a la mija, us van bien regalar. Lo renard acceptèc l'invitacion sense na d'hesitacion. Arribèc lo lendoman tot esberit d'un famós apetit. La cigugno, enta l'embarançar, serbiscuc, sense se pressar, dins un garaflo rondelletto, d'avi uverturo estretto, lo peix e la sausa au basilic, enta ghisar l'apetit. Lo bec de la cigugno podeu devarar, ma lo nas d'un renard ni podu pas entrar, se digu contenta d'espiar, de sentir de reniflar sense poder xucar ni le ca. Confus, en colero, se leuec de la carriera se n'anguc ingalupar, sense se revirar.
et que se crezeu risat. Estuc bien atrapat. Moralitat. Se trompatz un vesin, un amic, un cousin, vos cau pensar qu'un jour serà vostre tour. Jeannette Viau.